ngabangkang ka Allah terdurut karena aturan Allah bakal turun siksaan. Kumacek masyarakatna atuh ulah bakal ayeuna bae Yunus ai bener mah Allah bisa. Kurang ajar teh eta masyarakat. Model kieu. Bapak-bapak cek kiai anu teu salat eta bakal ka neraka. Allah kiai bae nu salat can puguh kana surga. Aya teh kitu jawabna. Kiai teh sok bae salat can puguh kana surga komo cungur dia. Ada ulah keluar bahasa Banten nah hampura abah kayaknya itu jangan ngomong bongan sang undang orang Banten. Nah akhirnya Nabi Yunus pundung jengkel ke masyarakat sieun siksaan Allah datang manten kabur Nabi Yunus barang kabur rek melewati lautan akhirnya naik perahu singkat cerita diundi Nabi Yunus kudu dibuang karena lautan. Akhirnya Nabi Yunus dibuang can aya parentah ti Allah kudu nyingkah Nabi Yunus kalah nyingkah can aya perintah ti Allah kudu berangkat Nabi Yunus kena berangkat akhirnya begitu dilempar ke laut eta laut geus calangap kieu begitu digotong dibuang ke laut digujubarkeun ka laut ditereuy ku lauk paus geus ditereuy dibawalah ka dasar lautan makana sok aya tebakan dina urusan akidah 3 kegelapan kumpul di satu saat yang sama siapa yang pernah mengalaminya eueuh deui iwal Nabi Yunus 1 kegelapan ada di dalam ikan laut kedua kegelapan dasar lautan ketiga gelapnya malam Nabi Yunus yang mengalami. Akhirnya Allah berikan ilham kepada Nabi Yunus diajarkan membaca tasbih diajarkan membaca permintaan ampunan dan maaf sehingga dibacalah oleh Nabi Yunus yang berbentuk kalimatnya lamun Nabi Adam tadi robana ay Nabi Yunus mah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Selama di dalam perut ikan Nabi Yunus terus-terusan membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Terus Nabi seperti itu. Sampai kan 3 hari 3 malam kalau diibaratkan. Akhirnya pada tanggal 10 Muharram Nabi Yunus dimuntahkan. Kulauk diampuni seluruh kesalahan Nabi Yunus. Alhamdulillah. Nabi Ibrahim disiksa oleh Raja Namrud sampai dibakar. Nabi Ibrahim diselamatkan oleh Allah pada tanggal 10 Muharram. Ya Allah dengan berkahnya tanggal 10 Muharram berikan kami perlindungan dunia dan akhirat. Selamatkan kami dunia dan akhirat. Subur mahmurkan kami kehidupan dunia. Bahagiakan kami kelak di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itu cerita bahagianya. Bahkan Nabi Musa diselamatkan oleh Allah beserta umatnya daripada pasukan remaja Fir'aun dan pasukannya pada tanggal 10 Muharram. Makana di Banten di Jawa tanggal 10 Muharram eta ku para santri ku para kiai anu ngulik kabatinan sok pake tempat neang naikeun el lain pake gapleh lain. Perbanyak istighfar, perbanyak sholawat, hijib, hujab, segala dibaca, didapetingan jeung poe eta. Kenapa? Karena hari tersebut adalah hari keberkahan. Bahkan Nabi pernah mengatakan, apabila di tanggal 10 Muharram tangan kita menyentuh kepala anak yatim, can mere duit can ya. Maka disebut lebaran yatim di dia bahasa lebaran yatim. Disentuh sirah anak yatim. Eta setiap rambut anu kasentuh ku tangan urang bakal 1 tingkatan derajat Allah naikkan. Sok hitung anak yatim dicekel huluna, sirahna. Ampurannya bahasa Banten. Sirahna dicepeng sirahna. Tak eta rambut anu katoel ku panangku dampal panangan urang, dampal leungeun di Banten mah. Sok hitung ku ibu, sabaraha ribu? Ngan ulah nu botak we berarti lamun kieu caranya. Maka setiap 1 lembar rambut, 1 helai rambut akan 1 derajat Allah taikan untuk orang tersebut. Komo eta mah bari mere duit. Dilaksanakeun kamari dilaksanakeun. Alhamdulillahirabbil alamin.
Tapi saudaraku, 14 abad yang lalu, di tanggal 10 Muharram, terjadi peristiwa yang sangat menyakitkan. Setelah wafatnya Rasulullah, terjadi peristiwa yang sangat dahsyat yang menyayat hati seluruh umat Islam ketika itu. Kejadian apa? Kejadian bagaimana keluarga Rasulullah, cucu-cucu dan mantu-mantunya dibantai di padang Karbala. Inilah tragedi cerita Sayyidina Husain. Siapa Sayyidina Husain? Sayyidina Husain itu adik daripada Sayyidina Hasan. Siapa Hasan Husain ini? Hasan Husain ini adalah putra Ali bin Abi Thalib, putra Fatimah radhiyallahu, putra Fatimah Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti Hasan Husain ini adalah cucunya Rasulullah. Dulu semasa kecil, saya ingin cerita dalam hal ini. Kenapa? Fitnahnya sangat dahsyat. Ketika Sayyidina Hasan dan Husain ini masih kecil, Sayyidina Hasan datang ke Rasulullah. Ulin incuk kanu bapak kolot. Suatu ketika dicium mulutnya Sayyidina Hasan Rasulullah. Jol deui Sayyidina Husain. Barang datang Sayyidina Husain dicium beheungna Sayyidina Husain. Ditanya Rasul, kunaon ai Hasan dicium bibirna, mulutna, ai Husain dicium beheungna. Muncek urang mah eta bapak kolot rada merudutkeun cimata dareuda ngomong kieu budak. Ieu incu aing nu ngaranna Hasan. Engke mautna eta diracun ku umat Islam. Incu aing diracun. Lamun incu aing Husain anu ieu mautna eta bakal dipencit. Bayangkan perasaan seorang kakek terhadap cucu yang paling disayang sehingga mengeluarkan jaminan Sayyidus Sabab, raja daripada pemuda di surga adalah Sayyidina Hasan dan Husain. Mengetahui cucunya mau diperlakukan seperti itu, saya mau tanya, Rasulullah sedih tidak? Sedih tidak? Sakit tidak hatinya? Tapi sawabikul himam la takhruqu aswarul aqdam. Secepat apapun kuda berlari, setinggi apapun kita punya keinginan, tetap tidak akan bisa merubah takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Akhirnya begitu Rasulullah meninggal, dilanjutkan oleh Sayyidina Abu Bakar, dilanjutkan oleh Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Wafat Sayyidina Ali, terjadi peperangan di zaman Sayyidina Ali. Wafat Sayyidina Ali diganti oleh Sayyidina Hasan. Akhirnya Sayyidina Hasan menyerahkan kekuasaan kepada Muawiyah. Di saat itulah Sayyidina Hasan wafat dengan cara diracun. Apakah sudah beres? Tidak, ibu. Beres Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain difitnah. Difitnah Sayyidina Husain, mau menggulingkan negara, mau kudeta. Akhirnya Sayyidina Husain hijrah ke daerah Persia, namun datang ke Baghdad, datang ke Karbala di Irak. Sayyidina Husain beserta keluarganya dibantai habis-habisan sampai dipotong kepalanya, dipakai main bola kepala Sayyidina Husain. Apa yang perlu kita ambil hikmah di sini, ibu bapak? Ulah mun zaman ayeuna anu geus 15 abad, 1400 tahun menjelang 1500 tahun, sudah jauh masanya dari Rasulullah. Sayyidina Hasan dan Husain cucu Rasulullah, semuanya tahu Hasan dan Husain adalah cucu Rasulullah, tapi dibenci oleh sebagian umat Islam. Bukan hanya dibenci, difitnah, bahkan dibantai habis-habisan. Saudaraku, jadi jangan kaget, di setiap masa, di setiap kurun ada orang-orang yang benci kepada keturunan Rasulullah. Tidak akan henti sampai hari kiamat. Sampai hari kiamat. Jangan pun setelah Rasulullah tidak ada, semasa Rasulullah ada sudah fitnah merajalela. Komo aya nama, kan aya menyebutkan, wah Ba'alawi bukan turunan Rasul, Habib bukan duriah Nabi, mereka itu orang-orang palsu. Aya tuh ngomong gitu. Atuh ngomong gitu. Aja di antara nu hadir aya nu percaya teu? Coba nu percaya ka dia ka panggung ya, ngajak ngobrol ku kula. Semasa Rasulullah hidup,
Rasulullah sudah difitnah tidak akan punya keturunan, Ibu. Rasulullah sudah dibully. Rasulullah menikah dengan Siti Khadijah, punya anak laki-laki, wafat. Terus menikah dengan Sayyidah Mariatul Qibtiyah, punya anak laki-laki, wafat. Akhirnya digosipkan di tengah-tengah masyarakat, Muhammad tidak akan punya keturunan, Muhammad tidak akan punya keturunan, Muhammad abtar. Artinya apa? Turunan Rasulullah kalau ada palsu. Betul. Rasulullah sedih, Rasulullah sakit hatinya, dibully sebagai nabi yang tidak punya keturunan, saudara. Namun Allah Sang Maha Kuasa tidak membiarkan nabinya menderita, tidak membiarkan nabinya sengsara, tidak membiarkan nabinya sedih. Akhirnya Jibril membawakan ayat, inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Sampaikan Jibril kepada Muhammad, sesungguhnya kami akan berikan kepada Muhammad Al-Kautsar. Di dalam tafsir Mafathul Ghaib Imam Fakhrul Razi, dari 15 penafsiran sesuai dengan asbabun nuzulnya, makna Kautsar adalah keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Muhammad, jangan kau sedih, jangan kau merana, jangan kau menderita, kau dibully oleh mereka tidak punya keturunan. Justru aku akan memberikan keturunan yang banyak kepadamu. Tidak ada penjuru bumi terkecuali di situ ada keturunanmu, kata Allah. Subhanallah. Inna syani'aka huwal abtar. Justru mereka yang mengatakan keturunanmu palsu, justru mereka yang membulimu tidak punya keturunan, mereka adalah orang-orang yang abtar, yang diputuskan keturunannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min dzalik. Apa cukup sampai di situ? Tidak. Begitu Rasulullah wafat, sampai cucunya Hasan dan Husain dibantai. Terjadi Sayyidina Husain dibantai di padang Karbala itu pada tanggal 10 Muharram. Jadi hati-hati, Ibu, hati-hati, jangan kaget kalau ada yang memfitnah cucu Rasulullah. Komodei ayeuna geus ribuan tahun hari tak keneh ge kabeh ge nyaho eta teh incu Rasul, tapi dikatakan seperti itu. Akhirnya apa? Ada sekelompok umat Islam euforia, senang. Naudzubillah min umat Islam murtadin, orang seperti itu. Senang Sayyidina Husain dan keluarganya dibantai, saudaraku. Sampai-sampai di situ dinyatakan Rasulullah tamat keturunannya. Namun Allah menyelamatkan Ali Zainal Abidin. Dan fitnah pun terjadi. Ali Zainal Abidin bukan anak Husain, Ali Zainal Abidin bukan cicit Nabi. Jadi Nabi tidak punya keturunan dari Sayyidina Husain. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masih ada sahabat di situ. Masih ada para ulama, sahabat yang tabi'in yang istiqomah di situ. Sudah banyak di tengah-tengah masyarakat yang mengatakan Ali Zainal Abidin bukan anak Sayyidina Husain, saudaraku. Komo di zaman ayeuna geus ribuan tahun banyak yang mengatakan habaib bukan keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naudzubillahi min. Jadi jangan kaget ibu bapak lamun aya kiai nu edan kurang setan, aya tokoh nu garareble demi mencari sensasi, demi sakit hati, mereka menganggap palsu Ba'alawi keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantas bagaimana status hukumnya para habaib? Apakah memang para habaib itu bukan turunan Rasul? Saya tidak bisa menjawab, namun saya hanya ingin menyampaikan kalam ulama. Perlu diketahui, tidak ada satupun ulama ahlus sunnah wal jamaah yang menolak, mengingkari, membatalkan Ba'alawi sebagai keturunan Kangjeng Nabi. Tidak ada satupun ulama ahlus sunnah wal jamaah. Justru yang mengisbat, yang mengatakan itu banyak, saudaraku. Salah satunya Imam Ibnu Hajar Al-Haytami dan kitab Sabat Ibnu Hajar Al-Haytami. Ataupun yang paling mudah, karena bahasa kita ikuti kiai lokal, kita ikuti kiai pribumi, betul? Yuk, yang dibawa kiai pribumi ayeuna. Buka dina kitab Uqudul Lujen Syekh Nawawi Al-Bantani. Dari kitab Uqudul Lujen eta, ibu kitab rumah tangga, kitab dewasa.
Jadi lamun ibu boga anak dikawinkeun ka santri, menang sabulan langsung reuneuh ulah aneh. Cok ibu ieu mah aing boga minat tuh pinter-pinter amat. Karena sabulan langsung jadi dan boga ilmu naon ulah aneh memeh dikeluarkan ku guruna digecek heula ilmu dulu ilmu berumah tangga. Seperti apa perempuan sikap suami kepada istri, harus seperti apa istri kepada suami, keluarga suami kepada keluarga istri kepada istri kepada keluarga suami, diatur di situ. Kumaha carana nyieun anak bunti beurang kumaha mun ti penting kumaha, mun hayang anakna lalaki kudu kumaha gayana, mun anakna awewe kudu kumaha gayana, dipraktekkeun. Salah satunya dijelaskan di dalam kitab Uqudul Lujed. Di dalam kitab Uqudul Lujed, Syekh Nawawi menjelaskan, langsung singkat saja. Fastirau ba'di ahlil bilad anna dzurriyyata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam idza kana dzakaran yuqalu lahu habibun wa in kanat unsa yuqalu laha hababah wastilahul aksar sayyidun wa sayyidat. Di sebahagian negara sesungguhnya turunan Rasulullah, contoh di Indonesia, di Yaman sesungguhnya sanya-nyana turunan Rasulullah eta lamun lalaki nyawa lalaki lain nu boga martabak, lain boga terong, tah lalaki tah. Lamun lalaki yuqalu laha habibun, sok dipanggil habib. Wa in kanat unsa, ngan lamun awewe sok dipanggil hubaba. Secara global di dunia untuk turunan Rasulullah mun lalaki disebut sayyid, mun awewe disebut sayyidah. Artinya apa? Syekh Nawawi Al-Bantani, orang Tanara, orang Banten, orang Indonesia mengakui bahwa turunan Rasulullah di Indonesia mayoritas disebut habib lamun lalaki. Imam Ibnu Hajar, Imam Murtado As-Sabiri, Imam As-Sakhawi mengakui Ba'alawi adalah keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana dengan orang Wahabi? Mayoritas ulama Wahabi mengakui ngan ayah hiji jalema kiai Wahabi ngaranna Murad Syukri, akidahna Murji'ah. Dia mengatakan Ba'alawi bukan turunan Kangjeng Nabi, dituturkeun ku kiai anu edan gara-gara nyalon DPR eleh, dituturkan kuno anu imanumpi butunihim ku kiai-kiai anu sirik ka para habib. Contoh ya ayeuna ya, ieu sakir ribuan anu hadir nungguan Habib Hani, bener deh. Aya kiai aya ceramah manehna sok dihadiran ku 10 jelema doang. Tungtungna hewa ka Habib, tungtungna ngagogoreng Habib. Percaya ka kiai Wahabi anu hiji anu loba tadi percaya eta kiai cager tagering. Cager tagering. Ulama Ahlussunnah wal Jamaah mengakui para habaib sebagai keturunan Rasulullah. Mayoritas Wahabi mengakui, Syiah mengakui. Aya nu edan gara-gara eleh nyalon bupati. Terjadi acan ngagogoreng ka para habaib, rek dituturkeun apa ditinggalkan? Tuturkeun apa tinggalkan? Fata DS Solehamim man salafa wajanibil bid'atamim man khalafa faqallu khairin fitiba iman salaf wa kullu syarrin fibtida iman. Menurut Johar Tauhid, setiap kebagusan itu ikut ulama-ulama salafus soleh, ulama-ulama terdahulu yang mendang ilmunya luar biasa dan mengamalkan ilmunya. Dan setiap kejelekan mengikuti ulamna di akhir zaman anu imanuhum bi amplopihim. Panaya kiai-kiai anu imanum pi amplop pihim aya diberi amplop cager ke masyarakat, tadi diberi amplop mah punung. Atuh nu kitu. Haju acara muludang ngundang kiai ti luar, pedah manehna tadi diberi waktu hewa ka panitia. Aya teh kitu. Kuya kitu mah.
Masya Allah. Aya tatangga rek eka. Kayangna maka kumanehna eka kalah dibikeun ka kiai nu itu hewa ka tatangga. Aya kieu kitu eta. Kiai ceungeuk gitu. Pokona mah tugas kiai mah bedakeun hukum Allah. Nu bener-bener nu salah-salah. Adapun rezeki serahkeun ka Allah. Serahkeun ka Allah. Ulah minta ka tatangga ieu mah aya aku jeung tatangga di alam-alam tatangga lamun merean duit. Ai teu mere duit mah digoreng-goreng eta tatangga. Kuyak nu kitu mah lain kiai. Oleh karenanya setiap kebaikan ada di dalam ulama-ulama salaf, kejelekan ada di ulama-ulama ahli bid'ah khalaf, maka sudah sepatutnya patabi'us sholiham mimman salafa. Ikutilah ulama-ulama salaf. Imam Syekh Nawawi, Imam Sakhawi, Imam Ibnu Hajar, ulama-ulama yang mengikuti salaf, maka kita ikuti mereka. Betul? Siap ikut Syekh Nawawi, siap ikut Ibnu Hajar, siap ikut Imam Sakhawi, siap ikut Imam Murtado As-Sabeni. Berarti Ba'alawi adalah keturunan Rasulullah. Yakin? Takbir. Jadi lamun aya jelema, aya kiai nu ngagoreng Ba'alawi, lain turunan Rasulullah, ulah dihadiran. Mun bisa mah ulah diundang, bisi ka bawa panyakitan. Ulah ngahiji jeung nu buduk, bisi buduk sakitu doang. Paham? Timbul pertanyaan, piraku Ba'alawi turunan Kanjeng Nabi, pan Kanjeng Nabi mah bagel. Kanjeng Nabi mah nuturkeun aturan Allah, tapi habaib loba nu datang ka lemur-lemur eta bararandel. Aya habib balalader teu beriseun ngaji. Bahkan mararentahan duit, bahkan nu mabok ge aya. Jawab ulah. Ibu bapak, yakinkeun ya iman Ahlussunnah wal Jamaah. Kelas manusia anu punya derajat maksum, artinya perbuatan dan sikapnya tidak akan menyelisihi aturan Allah, pasti sesuai dengan aturan Allah. Ngan saukur dua, hiji nabi dua rasul. Ngan an mata kukula sebutkan dua, karena di dia nisbat umum khusus biitlak. Setiap tiap rasul nabi, tapi itu setiap tiap nabi rasul. Sedina surahul munarak na santri kumaha tawatuun tasyakoko. Kan aya saurang doang. Tawatuun tasyakoko takhalufu wal istiraku. Alhamdulillah ayat diantara diberi saurang menurutnya Allah sing jadi kiai anu manfaat ilmu barokah ilmu amin sing geulis pamajikan anak ani bari opat